Jogja diguyur hujan deras. Gak ada motor macet ya? Masuk lah ini. Gede ya? Gede ini. Itu loh. Terus saya lebat kalau ini. Tapi banyak sampah ya, banyak sampah. Gerobak kecil kayak enggak nanti ikut tuh. Mari itu. Motor. Oh iya, motornya mau ikut tuh. Bikin liputan guys. Wih, masuk loh. Wih, dan banjir ini. Udah banjir ini. Air loh. Itu loh. Sampai. Hei, Cipuan. Masuk Pak Riki. Sampai masuk rumah. Liburan nggak usah kemana-mana, di sini aja. Lihat air. Gede banget tuh. Motornya sampai tenggelam ya. Motor siapa itu? Ini macet mobilnya. Penuh air.